UMkhatshwa, uMashele kunye nabanye abane babekwa amacala okwephula iinthembiso zokuba malungu athembekileko we-ANC, ukuziphatha ngomkghwa wehlisa isithunzi se-ANC nokuphazamisa ukuthembeka kwehlangano. UMkhatshwa noMashele basolwa ngokwamukela ukuba bongikhethana eenkhundleni zabo ngemva kwekhetho laborhulumende bendawo. Ihlangano le ithi ukuziphatha kwabo phikisana nemiyalo yayo. Bathe bona babonwe bamlandu badluliselwe ekomidini ekhalimako. We had some several engagements with them. We sent the acting provincial chairperson to talk to him and other senior comrades in the province. But he defied. He continued. He's been in the office since. He appointed MMCs, which he colluded with some of them, not even in the ANC. Part of them are in the opposition. He appointed them in the cabinet. Ibhalile imizamo yethu yokuthola uJohan Mkhatshwa bona aphefumule ngokuqothwa kwakhe. Nakusenjalo, i-ANC eMpumalanga ilungiselela ukubamba iconference yayo yesifunda ekulindeleke bona ibanjwe ekukhambeni kwenyanga le eMalahleni.